Azul fell-awen u mreḥba yes-wen ɣer la chaîne-inu i tikkelt nniḍen. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣer-wen i wakken-nni ad wen-d-xedmeɣ une recette tajdiṭ. Ass-agi wwiɣ-awen-d le cake. Le cake-agi yesɛa ara aṭas isufar, ur yesɛa ara aṭas les ingrédients. Même les ingrédients-ines ur ɣlayit ara. Donc tzemrem akk ad t-id-tgem, u ad tesferḥem tawacult-nwen. Tebɛet-d la vidéo arma d taggara. Ncallah d la vidéo seg wadeg ad tesfaydim. Tura di la recette-agi-nneɣ neḥwaǧ lkas n zzit, snat tmellayin, ad nmélangi bien sskeṛ-nni akked tmellayin-nni. Ḥala ma yefsi ciṭuḥ sskeṛ-nni. Dagi di l'étape-agi tzemrem ad tesxedmem abatteur. Après ad s-ternum zzit, acu zzit-nni ur tt-tettarram ara ɣef tikkelt, ad tettarram kan ciṭuḥ, ciṭuḥ. Dagi mi nekfa zzit-nni, atan amek i ilaq ad yuɣal. Après ad s-nernu lkas uyefki, ayefki-nni maɛlic ad s-t-nesmir ɣef tikkelt. Au contraire, yelha i wakken ad ikemmel sskeṛ-nni ad ifsi. Dagi tura nkumaṣi ad s-nettarra lfarina. Lfarina, ɛemdeɣ qaseɣ-t-id s lkas-agi i wakken ad teẓrem les mesures exactes. Dagi rriɣ-as sin lkisan d nnefs akked deux sachets, sin isaciyen la levure chimique. Ad nmélangi bien. Ṣafi, dagi nniɣ-awen-d ad d-ɛawdeɣ, rriɣ-as sin lkisan d nnefs lfarina akked snat tpakiyin la levure chimique, deux sachets la levure chimique. Dagi tura ad d-nheggi cakuya-nneɣ. Dagi nesɛa une tablette de chocolat. Ad d-nekkes seg-s tlata teḥjurin, ad tent-nerr de côté. Lbaqi ad t-nerr di tkasruṭ, ad s-nerr ciṭuḥ uyefki, ad t-id-nessefsi dinna. Am akka tettwalim di la vidéo. Voilà, dagi sxedmeɣ chocolat noir. Dagi tura ad nkemmel la recette-nneɣ. Ad ndivizi la pâte-nni-nneɣ ɣef sin. Yiwet la partie ad tt-neǧǧ d tacebḥant, tayeḍ-nni ad nmélangi, ad s-nerr ccukula-nni i d-nessefsi di tkasruṭ, am akken twayam di la vidéo. Umbeɛd ad nmilanji mliḥ ccakuya-nni akked la pâte-nni, ḥalamma tekcem akk ccakuya-nni daxel. Vraiment, tzemrem, ad wen-fkeɣ le choix, tzemrem ad terrem lkakaw, mais ad ken-conseiller ad txedmem akka xedmeɣ, parce que ccakuya tettak-as un bon goût i lkayk-nneɣ. Dagi, amek i wen-d-nniɣ di tazwara, nniɣ-awen-d kkset trois, tlata teḥjurin, ɛebbit turk d tamecṭuḥt, après rret-as ciṭuḥ i la partie-nni tacebḥant i tekksem akkenni, axaṭer nniɣ-awen divisit la pâte-nwen ɣef sin. Yiwet rret-as kan, rret-as ccakuya-nni ifessin, tayeḍ-nni rret-as ciṭuḥ les pépites-nni n ccakula. Après, tura ad neddem lmul-nneɣ dagi, ad nettarra taɣenǧayt taɣenǧayt, ad nerr taɣenǧayt la pâte tacebḥant, après ad d-nernu tinna yesɛan ccakuya. Akkenni ḥalamma tekfa yakk la pâte-nneɣ. Tebɛet la vidéo ad tfehmem. Dagi ad neṭṭef cure-dent, ma nekfu irkelli, ad neṭṭef cure-dent, ad neṭṭef, ad nebda nettrasi am akka tettwalim, i wakken ad s-yefk udem yelhan i lkayk-nneɣ. Dagi tura teggra-yi-d ciṭuḥ n ccakuya, donc ad s-tt-rreɣ akk sufella. Tettak-as lbenna u tettak-as ccbaḥa daɣen, ma tefsi akk ccakuya-nni sufella. Dagi, l'étape-agi, amek ara wen-d-iniɣ, l'étape-agi tyaq, parce que yaq ad tezwim lmul-nwen bac ad d-ffɣen akk les gaz-nni. En plus, ad yeɛdel ma yeww, ad d-iffeɣ même niveau. Ma dagi nekk lfur-inu iḥemmu mliḥ, donc rriɣ-t à 160. Kunwi, kul yiwen, normalement à 180, mais nekkini lfur-inu yeǧhed, donc ttarraɣ-t à 160, akked cɛiɣ-as aventilateur. Dagi tura, atan lkayk-nneɣ mi d-yewwa, yeffeɣ-d acek-it, d axfifan. Ssarameɣ-awen ad t-id-txedmem, wa t-id-tjerrbem, wa yi-d-teǧǧem ṛṛay-nwen di les commentaires. Dagi tura mi d-gezmeɣ lkayk-inu, yeffeɣ-d ma ca Allah. Ad ken-ǧǧeɣ ad twalim la photo, nettat ad d-iheḍren. Ur sṭuqquteɣ ara fell-awen awal. Dagi sqerbeɣ-awen-d la vidéo mliḥ i wakken ad twalim amek iberrej akk daxel. Atan ihi lkayk-nneɣ di taggara la vidéo. Ssarameɣ-awen ad t-id-tjerrbem, wa yi-d-teǧǧem les commentaires, ad yi-d-tceggɛem akk, ad yi-d-tinim, ad yi-d-tceggɛem les photos, ad yi-d-tinim atan amek d-yeffeɣ. Ǧǧiɣ-ken di lehna, di talwit, à la vidéo d-iteddun, ncallah.